tarik 29, November tarik 29, nangtum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen media korte atum aphan kachopha alamthe ithi thini nelitum rat aphan pachiniji pusi pini ladak nelitum a secretary asai hemlo, nanglitum aphan chopha-iklo. Aphrangsi nelitum birta pachetakte aphrang nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen arpu anuttin ta dore apotsi pachini aphansi ning hanglo neli. Lapu neli ri ar-e kedo lake alangli nelitum a vice president lo, Tiripi Amei, lapen lapu abangke general secretary lo, Arsing Ronghang. Lapen lapu neli arbi kedo abangke lake secretary Singhason, Kuki community ahin penlo, lapen dak lapu alangli Taro Sangho. Lasi nelitum pini media hoi pen mate pherangke hoi pen ako puthot rat aphan kapachiniji pu alamthe ke lalo. Kedamtang hopta rui ni rui thom pen APHLC lapen BJP lapen kaprek kaprek atum ta pu pu lam thama kachetok lahai nelitum arjudun longpiklo. Lapen bisi koi ke non la Kuki atum aputhak alamsi nelitum pini ethe thini vet ta ningjedunji pu. Dhansiri aro atum ta kipudun do, lapen APHLC atum ta kipudun do, je CM aphansi pu nangkokpo, CM sir jontu kaningje abangke dak pen Kuki migrant atum aphan ke plung nangji pu alam ningje. Labang nelitum Rong Asar Amei pen, Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ta chedondun. Pi apotlo ma pulote ladak Kuki community ke nelitum accept de, accept. Kopi apotlo accept pulote 1951 pen ladak Karbi Anglong along kedo Kuki, 1951 pen kedo Kuki atum aphan ke nelitum ke accept athema ladak eight tribes atum aphan ke council pen ta recognize do. Halaso recognize along pen eight tribes along pen abangke Kuki atum ta isi a tribe lo. Lasi ladak Karbi Anglong kedo a Kuki atum aphan abangke nelitum ta Karbi Anglong Asar Amei lapen Kuki agaonbura atum anta accept. Bonsita non la Manipur along soluk sodak hadak pen pudamlo pulote dak nangkachepachong pu abangke CM sir kipu abang ta, mane nelitum kipudunji abang ta, haladak pen soluk sodak ako haladak pen kevang atum underground tahai mene, extremist tahai mene, mate ha Bangladesh a Kuki tahai mene, Myanmar Kuki tahai mene, halaso aphansi kipudam. Lasi nelitum ahin pen abang ta labangke je akaprek pen kevang a Kuki aphan ke chak nangne lapen chakche pusi nelitum abang ta pudun thipji. Rong Asar, nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ta nelitum lasonsi chingvailo. Bahera pen kevang a Kuki atum aphan ke nelitum ta accept se lapen accept un-e, donrap nangkachihumri labangke akaprek alam. Bonta ladak si la J I Kathar kipu abangke relief camp bi pinai pine nai pu abangke labangke nelitum ke thekdam long ta labangke chokchepiklo ma pu abangsi nelitum thekdam long. Neli ahin pen ke la-ansi ningje-ik cholo, non lapu alangliphan arju-ik tame, lapu Kuki agaonbura ta dolang. ভিতৰৰ পৰা আমাৰ কাৰা, কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন, কুকি ব্ৰাঞ্চ, ইয়াতে আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী হয়। আমাৰ কাৰ্বি আংলং ভিতৰতে বাহিৰৰ পৰা অহা কুকি খানটো, আমাৰ খান কুকি গাঁওবুঢ়া খানটো একচেপ্টটো নকৰিব। আগত 1951 ইয়াত ছেটেল খানটো এতিয়াহে পিচফুলি বহিব লাগে, ইমানহে মই। মাতিলে বি নাহিব এইটোতো। Je nelitum la KARA ahin pen reply pidunji abang lalo, Karbi Anglong Rong Asar Amei pen abangke. Juntu non latum chikili sai. Official a-record tong kelonglo ma je 500 pu. Nelitum rong asar atum ta longlelang. 1000. Ha. Ako hala CM sir kipu abang ta 1000 pule. Latum angbong ke. Anta juntu CM sir kipu abang ta, CM sir ke pudamlo pulote Karbi Anglong along ke inut arecho lo. Inut arecho ke along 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 chedamde. Kalima. Lasi haladak pen a-report kopima halasi CM sir abang ningjelo anta hala abang ta ahok report ma kalima, netum rong asar abang ke netum chinidunde lang. যিকেইজন আমাৰ ইয়াত উপস্থিত আছে, তেখেতসকললৈ আমাৰ ফালৰ পৰা কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ হৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ, যিহেতু আপোনালোকে খুব কষ্ট কৰি ইয়ালৈ আহিছে। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমাৰ হৈ বৰ্তমান যিটো পৰিস্থিতি যিটো হৈ আছে, ইয়াৰ ওপৰতে দুই এষাৰ কথা ক'ম। 1 নম্বৰ কথাটো হ'ল, এইকেইদিনত কাৰ্বি আংলঙত ন ন কুকি সম্প্ৰদায়ৰ ব্যক্তিসকলে ইয়াত প্ৰব্ৰজন কৰিছে বুলি আমি শুনিছিলোঁ। যিহেতু সেইটো আমাৰ অলপ অসুবিধা হ'ব, যিহেতু মণিপুৰ আৰু অসম ষ্টেট বেলেগ বেলেগ, ৰাজ্য বেলেগ বেলেগ, তাৰ কি ধৰণৰ চলিছিল বা আমাৰ ইয়াত যি ধৰণৰ, কি ধৰণৰ চলিছিল, ইয়াৰ ওপৰত আমি চালি জাৰি চাবলগীয়া হয়। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ হৈ এইটো ক'ব খোজোঁ যে 1951ৰ পৰা যি ব্যক্তি কুকিসকল আছে, তেখেতসকলক গ্ৰহণ কৰক আমাৰ কাৰ্বি আংলং চৰকাৰে, এইটো আমিও সন্মত হৈছোঁ। কিন্তু 1951ৰ পিছত এই যি এইকেইদিনত যিটো চলি থকা সমস্যাটো আমিও ভাৰ ল'ব নোৱাৰোঁ। কাৰণ গাঁওবুঢ়াসকলেহে এখন গাঁও কোনে সোমাইছে, নতুনকৈ ন পুৰণি আমিহে জানো। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমিও সেইটো ক'বলগীয়া। গতিকে পৰাপক্ষত আমাৰ গাঁওবুঢ়াসকলৰো আমি সাৱধান হ'ব লাগিব। যিহেতু আমি শুনাৰ মতে 500 আৰু 1000 ভিতৰতেই পৰিয়াল সোমাইছে হেনো, মণিপুৰৰ পৰা আহি ইয়াত সোমাইছে বুলি শুনিছিলোঁ। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত তাত বিবিধ ধৰণৰ থাকিব পাৰে। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো কাৰ্বি আংলং চৰকাৰলৈ অনুৰোধ যাতে সেইটো বাধা কৰে যেন, যিহেতু তেখেতসকলৰ যি চলন ফুৰণ আমিতো নাজানো। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি আমাৰ ৰাইজে বা আমাৰ গাঁওবুঢ়াসকলে এইটো সজাগ হ'ব লাগিব। সজাগ হ'লেহে তেতিয়া আমি সকলোখিনি গম পাম। গতিকে প্ৰেছ মিডিয়াসকল, আপোনালোকৰ জৰিয়তে আমি সেইটো ক'বলৈ খোজোঁ যে APLC তেখেতসকলে কৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ CM-এ হওক বা অসমৰ CM-এ হওক, ইয়াত পুনৰ সংস্থাপন দিয়াৰ কথা কৈছিলে। সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ হৈ আমি সন্মতি প্ৰকাশ নকৰোঁ, যিহেতু অন্য ৰাজ্যৰ পৰা, এখন ডিষ্ট্ৰিক্টেই নহয়, বেলেগ ৰাজ্যৰ পৰা আহিব যিহেতু, গতিকে আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান যিটো পৰিস্থিতি, পট্টা নোপোৱা বহুত মানুহ আছে। গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত এতিয়া এই পট্টা বিতৰণ হৈ আছে, তাৰ মাজত যদি সেইটো হয়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ সমাজখন, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে অসুবিধা পাব। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি পুনৰবাৰ অনুৰোধ কৰোঁ, কাৰ্বি আংলং জিলা কাউন্সিলে যিটো সিদ্ধান্ত লৈছিলে বা তেওঁলোকে পদক্ষেপ লৈছে, তেখেতসকলক আমি ধন্যবাদ। যিহেতু আমি আমাৰ যিটো, আমাৰ প্ৰাপ্যখিনি, আমাৰ অধিকাৰখিনি আমিও ক'ব লাগিব। গতিকে বিশেষ ক'বলৈ নাযাওঁ। পুনৰবাৰ কুকি সম্প্ৰদায়ৰ সকলকো আমি ইয়াত যিখিনি আছে পাৰ্মানেণ্ট ছেটেলমেণ্ট, স্থায়ীভাৱে আছে, তেখেতসকলে থাকক। কিন্তু এতিয়া ন পুৰণি যিটো, ন যিটো নতুন নতুন আহিব, তেখেতসকলক আমি সেইটো ক'বলগীয়া। বিশেষ নকওঁ, আমাৰ পুনৰবাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজলৈ, উত্তৰ কাছাৰ ৰাইজলৈ এইটোৱে আমি ক'বলৈ খোজোঁ যে আমি সেইটো এতিয়াৰ পৰা যদি সাৱধান নহওঁ, তেতিয়াহ'লে আমি ছিক্স শ্বিডিউল আঠটা জনগোষ্ঠী হ'লেও নহ'ব। আমাৰ সেইটো চিন্তা কৰিবলগীয়া কথা। কাৰণ হয়, তেখেতসকলে ইম্ফলৰ পৰা আহিব, কুকি বন্ধুসকল। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত পুনৰবাৰ সেইটোৱে ক'বলৈ খোজোঁ যে এইখিনিয়ে আমি বাধা বুলি নহয়, আমি সন্মতি প্ৰকাশ কৰাত টান। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত ইয়াত যিখিনি স্থায়ীভাৱে আছে, তেখেতসকলক থাকক, এইটোৱেই। ক'ব পাৰিব? মোৰ হিচাপেতো একটা ভি দেখা নাই মই। বৰ্তমান? বৰ্তমান দেখা নাই। কিন্তু পাব্লিক যোনটো কৈ আছে, সিংহাসনত বেছি নতুন মানুহ অহা হৈছে বুলি কৈছে। এইটো কথা। এইটোতো শুনিছে, মই বি হ'লে মইতো দেখা নাই। সিংহাসন নতুন মানুহ অহাটো দেখা নাই মই। Acha.